Tini tamoni bagwi o Hejamara Health Center poriskar khlai laima kwlai kha? Hambai. Tini chwng tini obo khaimani karon hwnkhe khwna chini Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani birthday. A birthday upolokhe chwng proitek bosor no a dino 19 August chwng proitek bosor no chwng sap sapai khaio. Tai khwna kai to chwng obo advance khaikha, khwna kai oro rugi rokno, patient rokno chini EM MLA song phai oro misti rok, Bubagrani birthday ni upolokhe patient rokno phol phokla ba misti rok kisa baknai. Hwnkhe chwng tini oro Bubagrani birthday upolokhe chwng sapai khaikha, advance khaikha, chwng khana khaina tongmani, khana khe chini samung jaimala wngkha jehetu program tongo khana, ang bagwi chwng tini advance khai toni rikha. Hwnkhe chwng oro tini taklai chini o Hejamara sub center o chini obo chwng Sunai, tai eko Katlamara, tai Hejamara, tinta chini o Hejamara block under o hospital PHC tongo. Ang bagwi chini oro zone chwng Hejamara sub zone ni hoite chwng oro chini o Hejamara local tin charta ponchayat bisi twi chwng tini oro gok khaiya khe chwng oro sap sapai khwlaikha ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng chini Bubagra to, bo to bono Tripura ni rupakar hinmano. Ang bagwi chwng bini birthday upolokhe chwng chini proja rok chwng bini birthday no muitu khaina bagwi chwng sob somoi no proitek August mas ni 19 tarikh o chwng bini birthday palilaio. Tai khwna khe chwng chini o Hejamara multipurpose hall o dum dam khe ekdom gathering khe chwng khwna Bubagrani birthday chwng palai. Nini sinimung? Ang kai Hejamara sub zonal ni vice chairman. Hambai.